Batuk lama tidak sembuh-sembuh, sudah 2 minggu tetapi belum membaik. Bisa jadi ini adalah tanda dari penyakit yang serius. Salah satunya adalah infeksi oleh Mycobacterium TB atau TBC. Dan seringkali tidak disadari dari awal munculnya gejala. Banyak orang yang datang untuk memeriksakan diri pada saat kondisi sudah sangat parah. Yuk tonton video ini untuk mengetahui tentang pemeriksaan TBC lebih banyak. Halo sahabat Siloam, saya Dr. Isabella, spesialis mikrobiologi klinik. Hari ini kita akan membahas tentang salah satu penyebab kenapa batuk tidak sembuh-sembuh. Sebenarnya batuk adalah mekanisme alami tubuh untuk membersihkan saluran nafas dari lendir, debu, atau kuman. Pada infeksi ringan seperti flu atau ISPA, biasanya batuk akan membaik dalam waktu kurang dari 2 minggu. Namun jika batuk berlangsung lebih dari 2 atau 3 minggu, maka kondisi ini sudah masuk dalam kategori batuk kronis dan tidak boleh dianggap sepele. Terutama jika disertai dengan gejala lain, misalnya seperti demam yang tidak kunjung turun, penurunan berat badan tanpa sebab yang jelas, kemudian berkeringat di malam hari, atau bahkan disertai dengan batuk berdarah. Menurut publikasi penelitian di BMC Infectious Disease, batuk berkepanjangan itu merupakan salah satu gejala dari infeksi serius oleh Mycobacterium TB, terutama di negara-negara dengan angka TBC yang masih tinggi, seperti di Indonesia. Makanya penting untuk screening TBC. TBC itu adalah infeksi pada umumnya pada paru yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium TB. Tapi pada keadaan tertentu, infeksi ini juga dapat menyerang organ selain paru, misalnya di otak, tulang, di saluran pencernaan, atau di kelenjar getah bening. Infeksi oleh Mycobacterium TB ini sangat menular. Penderita TB biasanya dapat mengeluarkan jutaan Mycobacterium TB pada saat dia bersin, dia batuk, ataupun hanya berbicara. Mycobacterium TB dapat keluar sebagai aerosol yang dapat melayang-layang di udara dan dapat bertahan selama beberapa jam, sehingga dapat terhirup oleh orang lain dan kemudian menyebabkan infeksi pada orang tersebut. Nah, terutama di ruangan tertutup atau ruangan dengan ventilasi yang buruk, mempertinggi angka penularan pada orang yang berada di ruangan yang sama dengan penderita TBC. Orang yang terinfeksi TBC tetapi tidak menyadarinya, maka infeksi itu akan terus berlangsung dan kemudian menulari dengan orang-orang di sekitarnya, terutama dengan anggota keluarga yang hidup dengan dia, atau dengan rekan kerja yang sekantor dengan dia, atau dengan orang-orang lain yang berada satu kendaraan, misalnya di public transport dengan orang tersebut. Mycobacterium tuberculosis yang menyerang paru akan menyebabkan kerusakan jaringan parenkim paru dan menurunkan fungsi pernafasan. Dan jika lebih lama lagi tidak terobati, maka akan menyerang organ lain seperti menyerang otak yang akan menyebabkan meningitis ataupun menyerang organ lain seperti tulang yang menyebabkan kecacatan. Yang paling sederhana adalah pengamatan dahak di bawah mikroskop sehingga dapat mengamati adanya morfologi Mycobacterium TB. Nama pewarnaannya adalah pewarnaan batang tahan asam. Tetapi metode ini memiliki beberapa keterbatasan, yaitu kurangnya kepekaan sehingga ada beberapa kasus yang lolos dan kemudian tidak terdeteksi. Kemudian ada lagi metode kultur atau biakan Mycobacterium TB, yaitu menumbuhkan Mycobacterium TB pada media biakan dan kemudian menguji dengan antibiotik yang biasa dipakai untuk mengobati pasien TB. Metode ini bagus karena bisa memberikan informasi lengkap adanya Mycobacterium TB atau tidak, kemudian sensitif terhadap antibiotik apa saja, tetapi metode ini memakan waktu yang cukup lama, yaitu sekitar 10 minggu. Kemudian ada lagi metode yang cukup cepat, yaitu dia bisa mendeteksi adanya DNA dari bakteri Mycobacterium TB, sekaligus juga mendeteksi adanya gen resisten terhadap antibiotik, yaitu rifampicin. Metode ini disebut sebagai gen expert. Jadi gen expert ini adalah suatu metode untuk mendeteksi DNA dari Mycobacterium tuberculosis berbasis teknologi molekuler.
Pertama, sampel dahak pasien ini akan dimasukkan ke dalam cartridge yang berisi reagen yang akan menghancurkan dinding sel bakteri dan mengeluarkan materi genetik dari bakteri tersebut. Kemudian materi genetik atau DNA akan diamplifikasi atau diperbanyak agar dapat terdeteksi oleh alat GenExpert. Metode GenExpert ini menggunakan teknologi PCR untuk memperbanyak DNA milik Mycobacterium TB dan kemudian akan dideteksi secara spesifik oleh alat apakah DNA yang diamplifikasi tersebut milik Mycobacterium TB ataukah milik bakteri lain. Sehingga deteksi oleh GenExpert ini sangat spesifik untuk Mycobacterium TB. Jadi keunggulan GenExpert ini antara lain adalah dapat mendeteksi Mycobacterium TB secara lebih sensitif, kemudian lebih spesifik di dalam sampel dahak pasien ataupun bakteri yang sudah mati, dan dapat mendeteksi gen yang bermutasi sehingga menghasilkan sifat resisten terhadap obat antibiotik tertentu seperti rifampicin. Semua proses ini berlangsung dengan cepat yaitu kurang dari 2 jam. Dengan deteksi dini, maka pengobatan TBC dapat segera dimulai sehingga komplikasi dapat dicegah, penularan terhadap orang lain lebih minimal, dan pasien lebih cepat sembuh. Pemeriksaan GenExpert ini dapat diakses di rumah sakit yang sudah memiliki fasilitas GenExpert. Menariknya, layanan laboratorium di Siloam sudah terintegrasi dengan aplikasi MySiloam yang dapat diakses langsung oleh pasien dan juga dokter. Sehingga dokter dapat langsung mendapatkan informasi hasil pemeriksaan laboratorium pasien dari aplikasi MySiloam. Dengan sistem yang terintegrasi ini, diagnosis dapat dilakukan dengan lebih cepat sehingga penanganan dapat langsung diberikan. Jadi, jika kamu batuk lama dan tidak sembuh-sembuh, jangan tunggu lebih lama lagi. Segera lakukan pemeriksaan. Salam sehat.